Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Kaiser Arkhani, Arkan Times or torfóttu aijja Mer 31 tarík, 2017, buidbaror hóbor. Aijjar hóbor óilde, aijja 31 taríkor mazé tuáñr nizam ói zaigói baade becá-becí gorom foribóu de hétolla manúic ókkolóre rasta boiçá becá-becí goromor mazé nozaibólla ar héndilla goromottú basi táibolla bóli zór boiyaror hóbororé talac goré de dhaáittu elan gorí diyé. Bormár mazé e bosór lóti cúru goríyoré ziín 10 klasór rezol neelai dibou, híinoré onlainor mazé sai faribóu bóli hoiyóre link ókkol neelai diyé. É link íin ókkol de asé fottí prenella uggúa uggúa sira sira link, yá baade fottí thoóne thoóne uggúa sira sira link, íinoré kilik goríyoré tuailé 10 klasór fuaindór rezol ókkol zar zargín tete mobáilottú údda sai faribóu bóliyoré hoiyé. Hétolla aiyédde Junor 11 taríkor mazé ziyán rezol neelai dibou, yíanoré sai faribólla onorár hañsé age lóti hóbor zana zar. Toi Facebook page íinoré laik goríyoré rezolor hóbor ókkol bála gorí sai faribá bóli acá gorír. Rengunor mazé goto Eprilor 28 taríkor lóti Maá Bása hoódde thuoror dhaáibar hotá dóriyoré Bormár hókumote Sagedá hoódde cóor yíanor mazé añcthuwán mosóit bon gorí felail. Íin bon gorí felonor baade ehón Romzanor mazé manúic ókkolé mosóitot ebadot gorí nofarér. Ítarattú rastar mazé terfal bicái, zainomás bicái, rastar mazé tarabi fora forér, nomás fora forér, ebadot gorí. Rengun Rema Muslim Media Facebook page or mazé leikké. Saiklon Mura tuwánor zoriya Bormát ar Bangladecór kemp ókkolor mazé becá-becí manúic ókkol begór óigiyoi de híanor zoriya begór manúic íinoré modot goríbolla NGO ar insáni hókkor dhaái ókkolor modot ókkoloré goilto dibolla Bangladec edde Bormáre European Rohingya Council, ERC r torfóttu ekkán elannama neelai diyoré zuor diyé. Héndilla aró kempor manúic ókkol becá-becí begór óiyoré bicí manúic ókkol duk faiyé dé héndilla yó asé bóliyó hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñ dase raitor 10:30 bajottú dase tarfor din dase dinor 9:30 foijjonto dase bicí lamba mokdol loiyóre tuáñ baiyé de yíanolla bóli, hás gorí dase mani Rafailla Cagam Dong, Yekacong Kuasung, Borgozubil, Puamprusong, Zambuiya, te Dagriza, hode Borgo, Sonogozubil, Miyodong, Salifrang, Usinja, Bura Siddapara, Redwanshe, Remobil, hode fara inor maze dase mani mainsor gór okkol, mosjid okkol urai urai loi giyé goi, dhoóñr dhoóñr gas okkol foijje, duan dara dase mani báñgi felaiyé, beci urai loi giyé goi. Te hiyanolla dase, eçe hás gori dase mani waror maze dase, furai de felai de gór okkol dase, híin ammoto thambu mari tákkil, dase híin ottú urai loi giyé de tolla buli, manúice dase bát tat, bát wagaira radi no fariyóre dase mani ruza wagaira dóri no fare, hiyanolla buli beci muckilot fori giyé goi. Te dase NGO office ók, tana saira ók, naingi taka office ók, ba hono daottú dase mani, e Rohingya, mozlum Rohingya inor dase mani, koi songba goribolla dase mani, beci zorurot de nan dase mani, añí dase Cagam Dong ase, fañs zon hísabe dase, añáttu dase mani, añí dase thamra gorir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Myanmar de asé de Rohingya musolman ókkolor hálotore zanibolla buli kucíc goródde óito gile, co e hoóde ibar nomborot made kontek goille zani faribo buli hoiyóre hoór, hás gorí 0997311624. Nombor gua aró ekbar diya zar, 0997311624. Aró uggúa asé nombor, 09253083371. Aró ekbar diya zar, 09253083371. Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Bangladecor Cox's Bazar city asé, Cox's Bazar ziyán city asé, Cox's Bazar city lóti zedukkún fara ókkol asé, inor modde aziya 10 nombor uggúa single óibar hotá accíl de, 7 nombor foijjonto bái. Ar refugee camp ot zedukkún asé, aró Bangladecor local villager ókkol zin asé, tarar gór duar beci agat ókkol ói giyé goi. Toi zin refugee ókkol asé, añárar Rohingya refugee zin asé, kiyólla añárar gór duar báñgiyóre merir modde beci ói giyé goi, añárar beci beci problem ókkol ói giyé goi, añárar telfal uri giyé goi gór ókkolor. Toi añárar tohón beci beci somosya ói giyé goi, problem ói giyé goi. Toi yíanolla buli hoódde, añáráttu United Nations High Commission for Refugees help añáráttu beci beci zorurot. Toi yíanolla buli añáráttu kessú gorón sa. Beci de añáráttu kessú gorón sa, kiyólla hoilé añárar e Rohingya maa boin igín, kessú maa boin zete elacor zorurot, ar kessú manúic hácfatalor modde giyé zaiyóre uldha fere gá zaibo, ar kessú manúic bát hái no fare, faní hái no fare, ei góror modde faní uiththé. Toi manúicor ehón telfal nái, kessú nái, manúic moidanor modde bizi bizi táikke. Ar zibá batac aiccé, batac ibá aziya 30 tarík, 5 mac, 2017. Onor 3 baziyóre 35 minit lóti batac ibá cúru óiyoré, ekkuare 8 baziyóre 21 minitor modde batac cé fúraiyé. Fúrai bade ki ki foijjonto baiye 11 foijjonto, 11 bade zor aijjó foijjonto ekki sára táma abar zor diya cúru goré. Te batac ibá Bangladecor Kolkata asé, India uzu zaiyóre ikká rona deren hoiyóre ekkán Bangladecor bigyanot hoó zar. Ebong Bangladecor ze fini asé ikká, ikkáttú baiyóre híba naki Bangladec ziya India Kolkata asé, Kolkatar uzu batac ibá rona diyé. Toi yíanolla buli hoódde añára zetukkún musolman báiyain ókkol así, ebong zetukkún añárar insán zati báiyain ókkol así, añára beggíne fosto zaiyum boi, zete añára ze sistem añára hosto faiyí, endilla hosto zete añára oinno uggúa bái no fa, yíanolla buli óre añára beggín sokto zaiyum boi, zete añára ze dóronor uggúa hosto faiyí, no buzí óre toratori añára hórai no fari, añáráttu aijja gór duar sári óre aijja añárattin roidor modde, goromor modde, aijja añárattin kene roid uçé, kene zor uçé, kene zor aiyé, zete bizi óre añára furi óre añárar maa boin ókkol ehón hái no fari, hosto no fari, mosibot fori giyé goi. Endilla mosibotot onora no foro, yíanolla buli hoódde onora mojjut ói zon goi. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.